Number 5, Fatu. Nahtuhl Pulensru Vanston. Tohkoh pa June, nahtuhl Kenny Palsis. Tohkohl pa Sam, nahtuhl Shu Akio. First batter lasr, Mitchell, third base. Next, Woody, nahtuhl Pulensru Vanston. Ac weluhl JD, na muhnahs sang se pahsan luhn team Kona. Ac ma kowos kahlwem ke ingena pa inge pa Kona, el ac som nuh ke field. AJ, AJ se inge ma nahtuhl Zero Sikra. Ac pitch se met an tuhkuh sel Councilman Arthur Tale. Oh, strike, upaclac strike se. Falyang el pitch pac met. El pitch ke slow. Okay, sang se pahsan. One strike. Skipper Ita, karihngihn first base. Team Lanai pa patta ingena ingacn. Lead off batter, strike se oraclah strike luo nuh sel batter, H.A. Strike nuh sel batter. Box se met pa inge, Lanai pa sringsring met uh. First pitch, one strike. Pitcher se luhn Kona inge, Sama. 1-1, 1-1 nuh sel June Tensing. El sislah luhk suwohs se. JD pa pitcher luhn Kona ingacn. Alden Jackson, Alden Jackson, pitcher JD ahkolah. Ngwet ma liyacl, ke pac kihn el oraclah bunt, tiacna. One ball, one ball nuh sel batter. Ball ahkluo. El ahkolah pitcher, JD, el ke pac kihn el tiac srihngihn. Two ball, two ball and two strike nuh sel batter, Alden. Ball tolu nuh sel, out luo tari, pitcher JD, Kona el ke pac kihn el strike, oraclah one strike, three balls nuh sel batter. Line up. Moholla, na elyah pa, mihsenge na game sifilpacna ahkkweye. Mihsenge game 8, na oruh kuht ngihsre kom in nuhnak muhnahs ahkpihsrye kom ayaol lom an. Game se lom inge, kuht ac muhta ke pacl. Eis ma tuhkuh tok ma tiacna muhta ke pacl uh, kuht game out. Na som na ahkfohnyelah game. Liki kuht ac muhtwacwacack pacl inge, ngihsre, na, muhta ke dugout ah pruhe lac, na kuht muhtwacwacack. Nga pruhe pacl se inge in oacna sin siyuck. Lanai 5. Inse kuh, in ahkfohn. Na ma luhlahp, kuloh nuh sin nuh kwewa, kuloh nuh sin moul lasr. Insiyuck, fahsr, kuh atacn tournament uh, fahsr ke ma in game back to back to back, or only one game delay per day. Kuloh ma luhlahp, yak, weather na pa ma nuh kwewa. Nga pacna kom, na fahk som an, ekuh. Most likely kom muhta in double A. Na oruh ngohsr uh pa, sel tari kom muhta in pacl uh, na pa kuhtuh sislah na kom muhta. Som kuht pahngon kom na kom wacngihn, na sie ma, pahngon na, na kom, pahngon na. Versus Five-O. Ao 10 Risers versus Kings. Ao 12 Malem Majors versus Goliaths. Luo pac itac, 3:00. Burley Yukuo, Tara, 3:00. Vice President Aaron Palik, 1,000. Robson Henry, 350. Senator Yoshiro Abraham, 350. Ac wi pac mwet kahsruh ke in-kind donation ke ip luhn softball. Akihlen team Lanai, Darnell, Arnie Jonas, 1,000. Oasr pac mwet ekahsr inge, ahkkahlwemye. Fin ma eight post, sifacna se, Five-O. For the right fielder. One down, no ball. Pitcher G. No swing and a strike. Mihsenge Momo, Five-O. It's a ball. 1-1. Bang and two. What a throw! He's in third. First play. Woo-hoo! What a morning for the two teams. Yes, we love it. Go with the rest of that. First inning tari, score 0-0. Kuht ac som nuh ke top second inning, 1. Momo. 1-1. Momo Kebekihn, swing and a miss. Two in a row. Two strikes, one ball. Momo Kebekihn, strike out. Momo Kebekihn, over the swing, som nuh to. Nice swing. Som nuh second. Nice swing, Lonnie. Ready to go on the bat. Jesse on the bat. Strike one with the bat. Bat dust. Swing! Ball swing. Corey check the pitcher luhn Lonnie. 2-2. Down the chain. Bat dust. Full house. Full house. Pitcher and batter. The bunt swing. Nice swing. Right on the shooting. Tio Taulung, tuhkuh ke sucu luhn Nasarfang. Nimet nuh ke Tio pa Nasarfang. El pa sifacna met ke sucu lasr uh. Pitcher Lonnie el sis. Bat pacl. It's a ball. No out, two runs, two men on base, no runs. Ball, two balls, no strike. Saddam on the bat, swing! Nice swing! Kesta utyak se luhn Five-O, utyak luo luhn Five-O. Corey Lonnie, check the pitcher. Bottom inning, second. Zero at bat. Pata ingena pa 0-5. Swing, so almost. Utyak matse. Utyak tolu. Srul utyak, oraclah utyak tolu luhn Five-O. Charlie pa oraclah, Jun Norel ingena on the bat. Two down, three. It's a ball. Pitcher, Lonnie Kebekihn. Ball. Two ball, no strike. Lota el sifilpac Kebekihn. It's a strike. Junior. El tiacna srungel. Swing, so. Nice stop. Nice play. First out. Otolo, ayol ingena. Let's go, let's go. Let's go! Hard time, hard time. Score ingena ke kuht tari 2-2. Lanai 0. June Delsin, yes, swing some. Save! Casey, lese wet se pa inge. Casey pa patta ingena on Lanai. Mohammed Sisson. Som. Sasele. Three down. Right? Lanai Five-O. Eltahl an Nepo muhtatalani wowo fin acn Hawaii. Sulaclah in tuhkuh lokoalok ye muhtahsr ke field se pacl inge. Let's see how they're gonna do at three. Ball, net on the bat. One strike, number. Down. One man on base. Wacngihn utyak ke box se. On the bat. 5-4. 5-4. The ball. One strike, two ball. Two strike, two strike. It's a ball. Two strike, one ball. Two down. Five-O. Bottom three. Four runs. Ball. 2-2. Morning, morning. Yes, sir. Yes, sir. Follow, boy. Look at the bag and swing. Next, Texas Line Wellem. pa. Sirot srackna ke second. Chase it, right? Swing. This man, oops. Uncle Sam. Ansel kom ke four na le, come out. Thank you. Four na le. Now, rush ke bottom four. At bat. Ball met. Once again, the same shot, cheap and easy. Oh, strike one. Srihke pahng mwet nuh kwewa ma sruhk game number 1 ma sruhk game na pa inge. Strike two na swing ball. Ball met. Two strikes down nuh sin ball. Out se tari, bottom four. 7-3, 5-4. Pitch ahktolu tuhkuh. Strike two, ball se, down nuh sin ball. Out se tari. Swing. Average tuhkuh foul ball. Kasra ball se, foul ball. Ball se. Counter base, strike two, ball se nuh sin ball. Ball contact. Pitcher zero, one up. Suhpwacma. The score on the track, 7 nuh ke 3. 7-3. Kuloh, lana on, 5-4, kahsruh on, on. Kasrkuh. 5-4. Momo, oraclah pac ip na wo se. Srihke nuh ke tolu, srihke nuh ke tolu. Two out, three ball, sin Momo. Substitution like that. As that. Ingena ball luo, strike se, strike se ball luo. Nuh sin bat. Kom an, nga fin tuh kuh in join. Met inge tuhkuh, meac kom fahk uh? Yes. Pitcher Momo ke back end, single ball. You got this, you got this. Hey, hey, hey. AJ. Yeah, you got two, you got two. AJ batter, ball. Pitcher sees. It's a ball, 2-2. Hey, reloaded. Sritacl upac ingena kuht oasr ke strike out. Lanai. AJ, one down luhn Lanai. On the bat. Tongtong ke som. Out at first. Nice. Luhn Lanai ke top five. On the bat, Alden. Two down, Lanai. No man on base. Pitcher Momo ke back end. Swing. Jackson, strike, no swing. Two strike nuh sel. Two down. Bottom five. Swing! And it's a foul. Three. And Alden el walk. And it's a ball, Momo. One ball, no strike. To Beckon, strike, no swing. 1-1. Alden on first base. Ball, two ball, one strike. Rafi on the bat. Out luo. One man on base. Ball. Two down. Rob on the bat. Swing! Som foul. Pitcher Momo to Beckon. Swing and a miss! Strike out! Bottom five. 5-0. Efin oraclah utyak tolu, na ke ma kuh pacna in tari. Let's go on ahead. Beyond D. Offense, 5-0, first batter. Dio, pitcher Luther, concentrate, Kepeken, and it's a ball. One ball. Batter ingena. Kanani on the bat. Pitcher Luther sees. Lotong Yasong. And look at second. Safe on second. Satan, kom moul na moul, oacna in moul se. Nice run, Saddam. One out, two men on base. 5-0 in utyak tolu. Kuh pacna in oasr ma sikyak. Luther Kepeken, swing, som na pitcher. Out at first. Nice play. Kikis. Kepek se lal Luther met. It's a ball. Strike! Nice swing! And a miss. Ball, two strikes. Two down. One man on base. Two strike, one ball. Luther Kepeken, it's a ball. 2-2. Luther Kepeken, swing! Nice swing! Utyak se! Utyak luo! Utyak luo, out luo. One run on base, oasr in third. Five-O el fin oraclah pac sie utyak ah, oasr ma na soccer ke sikyak. Pitcher Lunar, concentrate, Kepekihn. It's a ball. Safe! Steal na kahto se oreklac. 10-3, Five-O, rules apply, fin team soko fahsr ke itkohsr met, el oacna seven run rule. Ke ball ahklimekohsr. So sikyak ohinge, congratulations sin Five-O, kick to circle, ac som in facluh. Kuloh sin mwet nuh kwewa, kuloh sin team nuh kwewa, super play, super performance, but is the best among you. They want a superstar, super performance, or show me. System, thank you, Osan Chief Back, Five-O. Oasr lost and found item luo oasr ye muhtuhk, sie Samsung phone se, ac sie wallet se, nwacnwaclah ke tala 100. Mwet se pahngon line, kuloh nuh ke tepuh claim. Wallet se inge, ID se pa inge, inen mwet se inge pa Joshua, oasr pac Visa card se lom ke kahsruh. So lost and found item luo pa inge, wallet se. Lanei, patta ingena ke schedule la. Nice stop, swing, som nuh in first. Nice cover se Lolo nuh in first.